Swlainai, swlainai, ADC hapang swlainai, swlainai. ADC hapang swlainai, swlainai. ADC hapang swlainai. BJP o vote rwdi, manthai chwngle manna khe, Modi ji no vote rwdi, bebak chwngle manna khe. Swlainai, swlainai, ADC hapang swlainai, swlainai. Bo swlai soknai aro, dara dara. Dara dara hinai, chakri porjonto. Modi ji no vote rwdi, bebak chwngle manna khe. 970 voter tong chini. 970 bisingo bahai khe 970 no chini yang tublai. Montri ni bwsa mari no. Lukuni chamari tamo kha. Do norokni bo chamari no, norokni bwsano ang. Hwnkhe tei pura phera salaiya watwi bangra khorang khwnaya je swng thanai. Tamni phaibo vote sanani phaio. Vote sanani phaio. Vote santhani bo ta chini o jaga je karjokorta tongnai rok, chini pista pramukh tongnai rok, shakti kendro, booth president, borok thani swngna phaio je bwswk jora twi chwng ragwi tong. Jodi kisa masa waro khengjak wng tongkha, loose wng tongkha, khe abono khaina, abono tight khaina tamo nang, tamo san nang, tamo khaina nang, chwng amo salaina bai khailaimani. Khe chini songothon bwswk tei bo tong, bahai tong, abono sinani bai ma phaio. Hwnkhe norokno sinimung rwtwi, sinimung rwtwi door to door bo wng thangkha, ba sinimung rwjak twi thangkha, amo bagwi sai phailaimani. Puila se kisa masa ang sanai, ang pore khe ang norokni kokno khwnanai. Ang puila o no chini je oro tong manjak phainai je okra rokno jotono no tei o parani okra jora kaka sono jotono khulumung yapharinai. Norokni ashirbad bai kaisa thaini kok sanai ang. Puila o to chini India ni Prime Minister Narendra Modi ji no ang belai kheno hambai yapharo. Tei chini haste haphangno naikolwi tongnai chini Professor Doctor Manik Saha ji, bono bo ang hambai yapharo. Tei chini BJP ni state ni President Rajiv Bhattacharya ji no bo ang hambai yapharo. Tei chini Tribal Welfare Minister o 29 Krishnapur ni chini Minister Sri Bikash Debbarma, je ani bwkra, bono bo ang hambai yapharo. Tam bagwi hwnmale chwng hai sikla, chwng hai juan no sujuk rwo. Dophano akrwi tlangnani. Chwng lead khlainani bagwi chwngno sujuk rwma bagwi borokno belai belai kheno hambai, chwngno sujuk rwma bagwi. Chwng tabuk tam bagwi o 11 Maharanipur constituency no chwng tam bagwi chwng narwkna nang, chwng tangwi pass khaina nang, norok tangwi ano support khaina nang. Support khaina nangmani hwnkhe state o bo chini sorkar BJP sorkar no, central o bo chini BJP sorkar no, TTADC haphango bo chini BJP sorkar no sai, chini samung khai tongnani tei bo kha kuar wng thangnai, samung khai tongmani kuar wng thangnai. Hwnkhe